Au début de cette histoire, tout paraissait banal car la rencontre d'un noir et d'une blanche, plus précisément, d'un homme et d'une femme, dans le parc d'une grande ville, n'était pas de nos jours une singularité sortant de l'ordinaire. Certains, il était vrai, s'en offusquaient encore à l'idée d'une telle éventualité, l'horloge de leur vision du monde s'étant arrêtée quelque part, à une heure d'un temps passé. Leur esprit en déni de cette voyante réalité, à s'afficher sous leurs yeux chagrinés à tort, était en pleine souffrance à ne pas vouloir reconnaître l'autre comme étant un autre comme lui. Il existait également les protecteurs de couleur de peau, refusant tout mélange à même de salir leur pâle teinte, mais à aller la cramer au soleil le temps de leurs vacances, tandis que d'autres, à vouloir lessiver la leur en se gavant de pilules de toutes sortes, ou encore à s'enduire de crème pour avoir un regard moins sombre de leur aspect en se mirant devant leur miroir. Non, mon histoire n'avait pas été une confrontation de couleur de peau, cette sempiternelle bataille opposant les hommes entre eux, son ombre ayant malgré tout éclipsé par moments l'innocence de notre insouciance, mais bien la passion d'une attirance entre deux êtres. Simplement cela. Oui, mon histoire était plutôt celle du hasard à avoir mis deux êtres en présence, et pour lesquels les différences n'existaient pas. Celle-ci s'effaçait tout naturellement face à la passion et, bien des fois, à cause d'une certaine attirance pour l'inconnu. Plus rien alors ne semblait impossible dans la mesure où l'on se sentait assez agile pour franchir les plus difficiles obstacles se présentant sur le parcours de notre existence. À vrai dire, celle-ci ne se présentait jamais sous une forme effroyable, car, comme toujours, la trop forte envie de vivre une histoire d'amour voilait la véritable dimension des difficultés à surmonter qui, au demeurant, ne paraissaient pas du domaine de l'impossible. Ma vraie histoire, elle, avait été d'une toute autre nature, relevant davantage du surnaturel, alors qu'elle avait débuté tout naturellement dans le parc d'une grande ville dont l'apparence extérieure ne le différenciait nullement des autres jardins publics. N'était-il pas ceinturé par une haute grille en fer forgé surmontée à chacune de ses tiges par une pointe dorée en forme de lys? Ceci comme n'importe quel parc perdu au beau milieu du béton d'une grande métropole. De l'extérieur, on pouvait distinguer les feuillages fournis des arbres dans lesquels se réfugiaient des oiseaux par centaines. Ils disaient par leur chant leur bonheur d'être libres et de posséder l'espace sans se soucier du temps qui passait. J'écoutais de la rue cet hymne à la joie à jalouser cette magie d'être heureux qui leur était si naturelle. Et à défaut de faire comme eux, d'être eux, je m'étais laissé bercer par cette symphonie composée de trilles flûtées qui s'harmonisaient très bien et de façon agréable avec le croassement grave et épisodique d'un corbeau. Lui, je ne le voyais pas. Il était quelque part dans le parc à déclarer sa flamme aux nombreuses femelles de son proche entourage. Elle ne s'en préoccupait guère. Depuis bien longtemps déjà, elle n'accordait plus de crédit à son bavardage trop connu et répétitif pour être sincère. Alors, pour mieux se faire entendre, le corbeau avait apparu sur la branche dénudée d'un arbre. De là, il arborait une magnifique tenue de soirée d'un noir luisant. Ses yeux, quant à eux, étaient comme une braise transperçant l'épaisseur d'une nuit sans lune. Par saccades, sa tête oscillait au moindre mouvement d'une des femelles passant par là. Et, histoire d'une petite partie de plaisir, cette sublime créature vêtue de son plumage gris-vert allait être la prochaine victime de son irrésistible charme. Lui, le plus beau, n'en doutait point, quoique l'autre pût jouer à l'indifférente telle une vierge méconnaissant les jouissances de l'amour. Notre Casanova s'était alors porté à ses côtés par une subtile approche afin de mieux la séduire. Puis, l'air de rien, il avait ébouriffé ses plumes de façon à leur donner plus de volume, et à l'aide de son bec jaune, il les avait peignées en soignant la superposition de celles de ses longues ailes. Sa toilette enfin terminée, le corbeau avait tout naturellement pressé par des avances la frêle femelle qui ne s'attendait pas à une telle fougue de son coquet voisin. Alors, pour défendre sa vertu menacée, après s'être débattue de toutes ses forces, elle avait jailli de la cime de l'arbre en poussant des piaillements désespérés. Ses cris de détresse avaient désuni le fond sonore devenu un méli-mélo de bruits épars et provoqué une envolée des autres femelles partout dans le parc. Mais, comme il en fallait plus que ça pour apaiser son désir de s'imposer, parce qu'aussi le sexe dit faible n'avait pas trop à dire en pareille circonstance, le corbeau l'avait pris en chasse. Jusqu'au bout, il voulait jouer sa chance. Ceci, vainement.
En effet, par un piquet périlleux, la femelle avait réussi à s'échapper de la course-poursuite de son pressant courtisan qui, lui-même, n'acceptant pas que l'autre eût à s'indigner d'une telle proposition, avait exprimé sa colère par des croassements beaucoup plus virulents et répétitifs à l'autre bout du parc. La femelle, quant à elle, après un vol circulaire au-dessus de l'enceinte du jardin public, était allée se poser sur une branche à l'opposé de l'arbre où vociférait encore son agressif soupirant. Et c'était avec cette scène de l'amant éconduit que s'était terminé l'aspect banal de mon histoire, et loin de me douter d'un prochain bouleversement de ma vie, j'étais entré dans le parc avec l'espoir de suivre un nouvel épisode de ce vaudeville improvisé.